Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Mongdor mazé Rohingya koumor uore din bodin zulum soler, híinottún basi din bodin Bangladecór héçake aibólla kucíc gorédde híinodda. Baade Rohingya koumore duniyar torfóttun modot goríbolla kucíc gorédde héçe muckilati samna gorá foredde híinodda. Ar Mog bagi din bodin military loi taallukat asé buli hoi Rohingyar nojuwan ókkol dóri loi zargói de híinodda. Ar Rohingya koumore ziín activist leader hoór iíne hozzor mazé bañdá dibolla duniyar muúntu kucíc gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Onora yiántu hás goríyore hoi faro, zibá niki Arakan Rohingya Union, ARU asé, ibáre OIC ye banaiyé de Rohingya koumor bálailla, Rohingya koumolla buliyóre honókka de ham goríbolla, beggúne politically umbrella organization buli hoiyóre mokoror gorí, endilla zimmadari dileyó tará hono hondilla ór noór iín hoi no fare, óttu óttu report ókkol loiyóre tará diyóre honodilla tarár family organization hísabe banaibólla kucíc gorédde endilla, yani 90% foijjonto gorí félai de yíanolla Rohingya ókkolor torfóttun ARU re reform goró buli hoiyóre endilla kucíc gorédde éçe. Ziín niki yar age ARU r sáñti dito, ARU r torfóttun beton diyóre solaito de héndilla fuain fudune ARU re reform goró buli hoiyóre video ókkol banar, zendilla niki Aziz buli hoi íte yó banaiyé. Toi iínore Azizor hélaf video banai faille iPhone bokcíc diyum buli hoiyóre ziba Rezauddinor báina Somiuddin buli hoiyóre asé, ítar torfóttun endilla lekédde dehá zar, ar íte hoódde Mongdu Budidong, héndilla hoiyóre Monduiya Budi Rohingya buli hoiyóre endilla koumor bútore fozzat bazai dibolla yó kucíc goré, tarár ziín niki family organization asé, koumor organization ore family r uzu goríbolla kucíc gorédde yíanolla buliyóre e koume uggúa Rohingya ila keén uwa goribo buli hoi hoór. Aha, héçe fúañti fúañti duniyat híyar mazé activist leader kuwala de hítara duniyat uggúa genocide háiye de koumore modot goré de héndilla asé thiañ íbare tará kobza goríbolla kucíc gorér ar híinore niyalaibolla wokil ókkolo entezam goré de yíanore yó dahá za. Ehá duniyat híyar torfóttun genocide háiye de héndilla koum ar toloiyo goré de héndillalla kessú modot ókkol goré de héndilla America asé, baade World Bank asé. Duniyar bank ziyán niki asé, yíanottú yó héndilla koum uggúaye azadi sar, azadilla buliyóre toloiye gorér en hoilé íbare, yani 100 bosórolla, 200 bosórolla héndilla hozzo ókkol de, ódode fúañti fúañti Americar torfóttun modot goré, kintu íba ekkuare de féle de, loi no féle. Ehá diba niki Amerikattú der, ibáre endilla aitta aitta goríyore fare, diba dhoóñr bajet asé, ibáre loi diye, endilla koum híbattún átiyar doijjé de fathi, baade bidecór mazé lobi goródde siyasoti fathi, iín dinúa milla ói document furafur dahái faille, endilla fura ful saport ókkol fa, zendilla ehón NUG e far. Endilla Ruáinggaye faibolla buliyóre kucíc gorér, ar kintu tura tura far, tará añára yó direct hána finar modot gorí farir buli hoi, hénkoi dahái, héndilla modot gorír buli hoiyóre tará tura tura fadde, táile yó dháñr faibolla ítara kucíc gorér. Ar zibá niki World Bank ottún thiañ loibó, ibá Ruáingga koumor siyasotdar odda ar átiyar doijjé de ziín niki ground or mazé ham gorédde, héndilla hodún organization lage, yiánolla, yáni thiañ híba diti Arkanor bútore ham gorér, mukabela gorédde héndilla uggúa organization or sáin laibó, hítarattún geranti diya foribó, baade siyasi farti ziín niki asé bidecót, ítarattún ó endilla ó ítara ham gorédde ói añára iínoré giya gorí loi diyum buli hoiyóre, endilla razinama document dahánor baade endilla World Bank ottún yáto 100 bosórolla, yáto 200 bosórolla uggúa thiañ modot goré, zibáre zehón activist ókkol asé ítarattún bidecór mazé tará duñredde asé, siyasi hísabe duniyar muúntu mochúr ói giyé, kintu Arkanor bútore ground levelor mazé endilla Arkanor azadilla tará ham gorédde nái de yíanolla buliyóre thiañ íba loiti mockil ói giyé goi. Ar Rohingya koumore dahái, yar age Rohingya koumore endilla fothú dahái daháiyóre foicá hamaiyé de, ehón fothú dahá de hín baade Rohingya koumore bañdá dibolla, Rohingya koumor nam loi hozzo loibolla, yáni tará kucíc gorér, yáni YON or baf tará, YON or tará endilla wokilor thim loiyóre hotábattára hoódde endilla yó fúna giyé, yáni itará ground levelor mazé ham goríya organization nái buli hoiyóre zettót mazé mockil ói giyé goi, itará kessú furan cíyana farti udún loi mili, zibá niki ANDF buli hoiyóre noiya uggúa átiyar dóijje de farti kemottu banar hoiyé diya, iínor mazé endilla kessú namó furafuri detail ókkol asé, onorar muúntu fore házir gora zaibó. Lamba ói zaibo, beggúnor nam baade átiyar hoówa faiyé iín. Ítara ehóntu 40-40 cót átiyar faiyé de yían hoói fara giyé. Ar ítarare duniyar muúntu ful hísabe dahái ítara Arkanor azadilla ham goríbo de ANDF buli hoiyóre Arkan National Defense Force. Ibá loiyóre ítara ódode duniyar muúntu register goríyóre tará duniyattún thiañ loi ítarare dahái Rohingya koumolla ítara ham goríbo de hoi Rohingya koumore bañdá der. Yáni thiañ híbare ítara to há felaibó. Duniyattún, duniyar bengore ódode Rohingya koumottú fúza goríbo. Yáni, esátolla muiyó Rohingya, thiañ híba 200 bosór baade mor nati fututtúyo fúza goríbo de hísabe mui thiañ híbare mui kobul nogorom, kiyólla mor koume, mor fuziyainde hozzo híba fúzibolla toiyar nái, muiyó Rohingya de hísabe. Onorá zodi Rohingya hísabe thiañ híba uitará agibo, tuáñrattú fundúito mone hoilé dui faribá, uitará háibo, tuáñrattú fúzito mone hoó de gile fúzi faribá, kintu mui híinor mazé fúzibolla toiyar nái de yíanolla onorár muúntu abas yíanoré tuli diyó. Kiyólla tará hozzo loibo de tará, tarár fuziyain tuangor banaibó, tará foicá gorí kuwalaibó, kintu Rohingya fura koumottún fora foribo, honó thaimor mazé Rohingya azadi fadde ói de gile Rohingya koume endilla sain goríyóre e thiañ ibá loiyé de ibá tuáñrattú fúza foribo. Yíanolla buliyóre Rohingya koumore endilla fothú dahái dahái háiye de baade ehón bañdá diyóre háibolla kucíc gorédde yíanot fura Rohingya koumottún yíanoré reject goronnán zoruri. Onorá baittámmar hoiyé de yían buzí faijjó buli acá gorír. Ar ehón Mongdu townor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara endilla zulum ottasari ókkol bec onor zoriya tará raitor mazé nuaiyér engoli 15 gán foijjonto bót Bangladecor mazé sára loibolla aiyé, éçe bútore diyán tinnán OC failla, 8-10án BTR ratot, Coast Guard ratot foriyóre endilla wafes durai diyé de endilla asé, raitor mazé 10án, fañsán, háttán endilla wafes Rohingya ókkolor bót Bormar mazé ódode wafes durai diyé de endilla yó dahá zar. Ar ziyán niki Bormar de Bangladecor dormiyani ziyán Zailadiya buli hoi asé, yíanor mazé yó Bangladecor elaka ozina baranor zoriya 3000 foijjonto Rohingya ókkol asé de yíanoré zana zar. Ar héçe honó ekkada bilding ó nái, honó ekkada gór ó nái, honó ekkada bañcá nái, endilla halotor mazé Rohingya ókkol ondilla duk tokolif goríyóre zindigi goré, yían onorá beggúne zani faribá. Ar ziín niki Bangladecor héçe aiti muckil de yíanolla buliyóre dóra noforé fán, taráttu yáto 3 din yáto 2 din foijjonto ítara Zailadiya mazé tákiyóre endilla yó gorá foré, ar endilla aibar cómot mazé ar usuri yó fottí ekkada buñçottún endilla thiañ diya foré, ar ziín niki Mog bagi asé, ítarar yó ekkán buñçottún 5 lak foijjonto endilla thiañ diya foré buli hoiyóre yó Rohingya ókkol ziín niki aiccé, ítarar torfottún boyan diyé de yíanoré zana giyé. Ar endilla aibar cómot hodún duk tokolif ókkol faiyé de iínor boyan goríbolla endilla lofzó yó nái, ar muckilati hálor rasta yó beca beci óiye de yíanolla buliyóre iínoré Ze niki buzí fare talla beca beci zindigi goitte muckil ói zaibo de, yián yó dahá za. E házin Mog bagi asé ítara. Fara fara ze niki Ruáingga ókkol besára ói oinno zagar mazé sára loiyé, fara híinore, farar zimmadar ókkol gorí diyé de ítarare ata Ruáingga ókkolore sai saiyóre fottí din héndilla Ruáingga ókkolor loiyóre miting ókkol goré, tarár torfóttun tabbe banaiyé de ítarare ata tuáñra Mog bagi din niki asé, híinore honókkada cikayotor mouka no de fán héndilla goríyóre gorí diyum buli hoi tabbe ókkole hoór. Ar din niki Mog bagi asé, ítara hoódde tuáñra ARSA, ARSO, ARA ar military loi milló de héndilla nojuwan fuain ókkol sai saiyóre añáráre do. Eén hoiyóre héndilla honó zoriya ze niki zimmadar ókkol asé, ítara ebberiyó no dile ítarattún muckilati ói zargói buli hoiyóre, héndilla sai saiyóre, din niki elómdar fuain, demagola fuain, sai sai héndilla ARSU loi, ARSA loi, ARA loiyóre taalukat asé, military loi taalukat asé buli hoiyóre, héndilla dóri dóriyóre Mog bagire de féler, ar Mog bagiye híinore héndilla muk bañdíyore tarár din niki aiccó keñ ókkol zulum goré de zaga ókkol asé, iínor mazé lizargói, ar ítara loráir mazé dóijje buli hoi héndilla vidiyo ókkol bair goré, duniyaiye yó dóri no fare fán, Ruáingga yó hótom ó fán, e kucíc ibár mazé asé de yiánore yó dahá za. Ar zin niki Ruáingga ókkol héndilla gór sára bari sára óiyore nojuwan fuain ókkol asé, hítara hás goríyore Mongni farar Keyende fara zin niki asé, iínottún beci dór de yiánolla buliyóre, ítara zin niki nojuwan fuain ókkol asé, ítara iskuliya fuain baade códori goré de manúic duandai ókkolor héndilla sobut fottor ókkol daháile yó ítara no mani dóri dóriyore lizargói buli hoiyóre hoiyé. Ar ze niki ARSO ókkol asé, ítara bola zuriyóre Ruáingga ókkolore mondu thon mare héndilla aitta gorí Ruáingga ókkolore héndilla átiyar dóra baiye, ham ókkol gorá baiye de híinore muntu diyóre Mog bagiye beca beci zulum gorér, kintu Ruáingga ókkole hoódde ítara hoóddin tákiyóre ze kessú tará lut mat goríyore thiañ foicá mondu thonottu faiyé híin loiyóre ekdin agottú lotiyóre dáiye goi héen hoilé yó Mog bagiye biccác no goré hoódde. Tuáñra ítarare faní kiyá diyó, bát kiyá diyó, eén hoiyóre tarare beca beci zulum ottasari ókkol gorédde yiánore yó dahá zar. Ar endilla Mog bagire sobut fottor daháile yó tarár torfóttun no mani nojuwan fuain ókkol saf goríyore lizon goi mani óilde tará Ruáingga ókkolore matá tuli hotá hoi no fare fán. Ar Ruáingga ókkolore jenosaid dui lombor diba niki asé, ibá noiya torika loiyóre gorédde buli hoi Ruáingga ókkole hoódde yiánore dahá zar. Ar héndilla zulum híinottún basibólla buliyóre Bangladecór héçake faraibólla sailé yó beca beci thiañ foicár zorurot de yiánolla buliyóre tará héndilla aite yó beca beci muckil. Ar Mongdu thonor mazé ar Butidong thonor mazé héndilla ze niki Mog bagi ókkol asé, hítara sai saiyóre Ruáingga nojuwan zedún niki asé, edúnore beca diya, dinore niki lofai, inore loigiyói hoódde yiánore yó zana giyé. Ar loi zaiyóre taráttu mone hoóde héndilla goríyore mari féler hoiyóre héndilla Arkanottún hóbor ó foóñsar. Ar héçe bútore héndilla dóri lizar gorí de hé ocánti baade yó taráttu háiti, dabai ocúd goittí, ar héndilla oinno ciz biz zedún niki zoruriyati saman ókkol asé, iínoró beca beci zorurot óile yó tará honókkada híinore estemal goittí yó muckil ói zargói. Din bodin Ruáingga koumor hálot ehón Arkanor bútore beca beci hóraf ói zargói de yiánore yó zana za. Ar zendilla Butidong thonor mazé ze Ruáingga gínor niki zulum ottasari ókkol gorér, iín hódor baáre zulum ói zargói yiánolla buliyóre Ruáingga koumottún hálot aró beci hóraf no óiti mili zuliyóre ham gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoódde yiánore zana za. Ar ze niki Ruáingga ókkolore hána finar modotor ham asé, iínor mazé héndilla muckilati ókkol loi edde thiañ foicá homiyoti loiyóre beca beci samna gorá forer buli hoiyóre UNHCR or ofisor torfóttun goto hailla Jinibar mazé press statement diyé de héttun zana giyé. Ar Ruáingga refugee zin niki asé, hítara hefazot goríyore, izzotor sáte hók ókkol furafuri diyóre, Bormar mazé wafes foóñsonor mazé héndilla ze niki international community asé, ítara thiañ foicá modot gorónor mazé mili zuliyóre ham goróibolla buliyóre héndilla dorhás goijjé buli hoi UNHCR or torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Babar Baloch hoóde híbaye Jinibar mazé 7 bosóror diba niki mocora asé, ibár mazé hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ar ze niki Ruáinggar refugee ókkol asé, hítarar zorurot mutabek 52% foijjonto hás goríyoré 80 bosóror nise fuain ókkol de híyan, 18 bosóror nise fuain ókkol de híyanolla tará hás goríyoré kemor mazé táka foré, tará oinno mikká ham ózzo gorí no faré, híyanolla taráre hána finar modotor thaimor uore foóñse man beca beci zorurot, hána finar baade, lekáforar baade, dabai ocúdor endilla zoruriyat ókkol asé. Ar Borma agagura endilla ziín niki IDP boni giyé goi, híin loi te milai saá de óite gile kula hale Bormar mazé 33 lak foijjonto óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Hás goríyoré héçe bútore Arkanor mazé 1,28,800 foijjonto Ruáingga Mongdo, Butidong, Radidongor mazé óiye buli hoi UNHCR or torfóttun hoiyé. Ar hítarare emarjensi hána finar modot goittí yó honókka de akkuainle no fair, yíanolla buliyóre añárattún endilla modot honó rukawot sára goríbolla duniyattún mili zuliyóre pablik ziín niki asé itarare hefazot gora foribó, ar Bangladecót sára loi de itarare yó izzotor sáte, hefazotor sáte nizor góror mazé wafes zaibolla endilla rasta gora foribó. Ar ehón lorai douranor mazé Ruáingga ókkol Bangladecór mazé faraibolla kucíc gorédde itarare yó Bangladece sára dibolla añárar torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre yó hoiyé de yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór Feni elaka ziyán niki asé, eçé fanir zoriya manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi de hítarare yó endilla hókumotor torfóttun modot gorédde gorér, UNHCR or torfóttun ó gorér, ar duniya thíyaye yó decór uore muthi goríyoré tái no faribó, oinno ki yó taráre endilla zai modot gorón nan hás gorí zorurot buli hoiyóre UNHCR or elannamar mazé lekí de yíanore yó zana giyé. Ar hás goríyoré arekkán héndilla breaking news hísabe dahá zadde, zibá niki Arkan Rohingya Army buli hoiyóre Nobiul Sombodda asé de íbaré yó Bangladecór fulice dóri felaiyé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar yáni hoóñtte dóijje to hoói fari, kintu ehón tarár din sammare lekédde hondilla hoilé, ziín niki Nobi Uson party asé, Nobi Uson tablet biyari zibá niki Nobi Uson asé, itará hás gorí ziyán niki Bangladec asé, Bangladecór Ukiya ziyán niki thana asé, Koksabazar, Keyaing, Ukiya townor ziyán niki Falong Hali ekkán góror mazé Irani ziyán niki Yesa kemp fulicor gáñthi asé, yíanor ziyán niki refugee 8 lombor kemp bolok B mazé 31 tarikka dóri faijje buli hoi fulicor torfóttun elan goijje. Ar dóri felaiyé de héçe Nobi Uson Bodda ar hítar bái zibá niki asé, itará dunú zonoré dóijje. Ar dóijje de héçe duwá pistol faiyé ar añctho foóir guli gula faiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hítara hás goríyoré beca beci manúic ókkol kotla kotli goijjé, ar beca beci WY tablet ókkol, nicár dabai ókkol endilla dahaiti gorá gorí endilla beca beci crime ókkol óiye en hoiyóre endilla fulicor torfóttun hoódde yíanore yó dahá giyé. Ar hítarare yar age endilla Soforiyattún dóijje hoódde endilla yó fúna giyél, yáto oinno faárttu dóijjil, kintu ítarare no dahá. Ehón thaimor uore ítarar hélaf kes, ziín niki kemor gáñthi ókkol asé, iín kúli de yíanolla ítarare ettú dóijje buli hoiyóre endilla duniyar muntu elan gorédde yíanore yó dahá giyé. Endilla óibo goi ziín niki tablet besa kina gorí asé, ítarare dóijje de yíanolla buliyóre kemor mazé ziín niki nojuwan ókkol asé, ítara tablet ottún ekkána goríyoré nejat faibo, héen hoiyóre beca diya Ruáingga ókkole kemottún kúci zahér gorédde yíanoré dahá zar. Kiyólla hoilé ziín niki nicár dabai ókkol asé, iínoré Ruáinggar nojuwan ókkoloré beca diyaré hátkana estemal gorá diyoré, bola zuri ende endilla arzu goríyoré hábaiyóre taráre adot banai félai fuain ókkol beca beci borbad zagói de yíanolla. Endilla tablet besa kina homi zargói de óite gile fuainnín endilla borbadittún basibó, nizor maa boinain ziín niki asé, faralla gana guccí asé, itaráre hátkana izzot goríbar rasta ar adot akhlak banaibar rasta faibo de yíanolla kessú Ruáingga ókkole kúci zahér gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar endilla kemor mazé tará fuain ókkoloré, nojuwan fuain ókkoloré tablet ókkol hábaiyóre, keme keme duñra diyoré endilla andó sandó guli ókkol solabaiyóre beca diya Ruáingga ókkoloré mari félaiye de héndilla beca beci asé, ar hítara tablet or thiañ loiyóre, APBn fulicore héndilla thiañ foicá diyóre héndilla gana yó gaa di de héndilla táa giyé, ar héndilla gana tana gai baade ítare hoddin baade dóriyóre héndilla ehón goto cónibar dóijje buli hoiyóre elan gorédde yíanor yó dahá za. Ar de niki zulum kur ókkol asé, hás goríyóre bekosúr ókkolore maribó, ar de bekosúr ókkolore mariyóre zalimi hálot zedún goré, ítarare héndilla ek din no ek din Allaye mosibotor hálotor mare tarár crime de niki asé, iín hótom ónor baade yó tará zodi lagatar gorédde óite gile híinore ódode gom goríbolla kucíc no gorédde óite gile Allaye ítarare ódode tarár sáza taráre honó ekkán rasta loiyóre de buli hoiyóre héndilla murubbi ókkole ar ulama ekram ókkole hoódde héndilla yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar hóbor lagatar muntu saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.